La chucha de tu madre. De peatonal y todo acá, pero quiero desearle una feliz Pascua. ¿Qué weá te está pasando, weón? Chiquillo, quiero desearle una feliz Pascua y un próspero año nuevo por diciembre que pasó a todos ustedes. ¿Este es weón? Soy weón, weón. Oye, si la Pascua pasó hace 5 meses, weón. Pero es que yo no estoy en diciembre, pues, weón. ¿Y qué tiene que ver? Puta, ¿qué es weón? ¿Vos crees que la gente es tonta, weón? ¡Mira cómo están los adornos, weón! ¡Mira, lo veía el oso de peluche con chetumana que está allá arriba! ¡Hola! ¡Hola! ¡Tírate, mátate, chuchetumana, mátate! ¡Aquí! Están, oye, mi asado, están trabajando y me están cagando en la casa. ¡Igual que a mí! ¡Está aquí, weón! ¡Tírate nomás, weón! ¡Si te vas por el infierno, te tengo cuña con chetumana, mira! Y chiquillo, aprovechando que no estamos en diciembre, a toda la gente le deseo una feliz Nochebuena y una Navidad y un próspero y feliz... ¡Ya, para la weá, weón! ¿Qué te pasa, weón? ¿Qué estáis hablando, tontera? ¡Es que yo no estoy en diciembre, vos! ¿Y qué tiene que ver eso, hombre, si Voy a cantar, ¿me acompañás, chino? ¿Qué voy a cantar? ¡Vaya a pasar vergüenza, weón! No, primero le pregunto, ¿qué voy a cantar? ¡Feliz Navidad! ¡Puta, qué weón! Ya, yo te acompaño. Voy a cantar Feliz Navidad con todo cariño de José Feliciano. No soy otra weá. ¡Cántate otra weá! ¿Cómo voy a cantar Feliz Navidad? Voy a cantar Feliz Navidad, ¿te metáis o no te metáis? Yo no voy a pintar el mono en esta weá. Voy a cantar igual nomás. Fírmeme las cámaras para que salgan todos los videos y todo en su casa. Feliz Navidad y próspero año nuevo en toda la Navidad. ¡Oh, oh, feliz Navidad! Ya va, canta. Ya canta luego la weá. Voy a ver, si queréis me acompañáis, si no canto solo nomás. Yo la acompaño. Feliz Navidad para todos ustedes. No aplaudan porque la Navidad ya pasó. Y es para que ustedes sepan que nosotros nunca lo olvidamos de ustedes. Feliz Navidad, Falabella. Y el. Ojalá que estuviera el Pascuelo de Falabella. Pascua feliz para todos. ¡Qué mira, chuchetumario! Ya, pues bueno. Vamos, hey. Y dice: ¡Feliz Navidad! ¡Mire la wea! ¡Feliz Navidad! ¡Qué mira, con la cara que nos mira la gente! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año, felicidad! ¡Reemplázame! ¡Reemplázame! ¡Feliz Navidad! ¡No! ¡Muy feo, muy feo, muy feo! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Everybody, thank you, chucha de su madre! ¡Oye! ¡Felicidad! Dice: I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh, wait. I wanna wish you a Merry Christmas on the final of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Buena la vista. Feliz Navidad. Próspero año, felicidad. Era mi
muñeca me habló. Me dijo cosa, no lo puedo repetir. Que no me dice no. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. On the bottom of my heart. Gracias, aplausos. Hola, hola, casa. Estoy aquí, estoy aquí. Y se lo están afilando, aquí. Voy a decirle a mi señora, mira, mi quita, cómo me tienen. ¡Ya! Ahora se pone buena la cosa. Con su mano. Ya, los huevos no, tengo los dedos calambrados. Vamos, gatito. ¡Hey! Y nos vamos a los agarrados, dice. Nos vamos a los años felices, los años de rock and roll. ¡Yeah, yeah, yeah! ¡Yeah, yeah, me esta weadita! ¡Dice! ¡Au! ¡Ahí viene la placa! ¡Hey! ¡Me gusta bailar! ¡Hey! Ya no bailo, no gano, ¡hey! Si te pillo con tus amigos, sacamos el jalapeño, te vendo una turbina. Ahí viene la plaga, me gusta bailar, me gusta bailar. Ahí viene la plaga, ahí viene la plaga, me gusta bailar, me gusta bailar. Cuando está jugando, leanco, la reina del lugar. Dice, vamos donde cura, pues yo me quiero pasar, no que sea muy bonita, sino que se me vuela la verdad, que se me vuela la verdad. Ahí viene la plaga, me gusta bailar, me gusta bailar. Ahí viene la plaga. Ahí viene la flaca, le gusta bailar, le gusta bailar. Cuando está hablando, la reina del lugar. Dice, ¿cómo le pibarito? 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 ¿Cómo no pone pib? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo no pone pib? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo no? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo le pibarito? ¿Cómo no pone pibarito? ¿Cómo? ¡Cabulera, tipo concha! ¡Cómo le pibarito! ¡Ay, el de puta! ¡Bravo, güey! No sé por qué te quedo aquí. Guapa, baila, pues, weón. Si ni me miras al pasar. Para, guapa, para. Enamorado estoy de ti. Y sé que nunca lo sabrás. Mi amor va aumentando así. Guapa, guapa, para. Voy dentro de mi corazón. Para, para, guapa, para. Y creo que voy a morir. Muere de nuevo, concho. ¿Cómo hablarte de mi amor? Problemas son del culacho. Y puede ser la solución. Que me sonría tal batalla. Oh, one, two, three. Oh, one, two, three. Oh, one, two, three. Oh, machine. Oh, machine. Oh, one, two, three. Oh, machine. Oh, one, two, three. Oh, one, two, three. Oh,
Sergio. Vámonos, vámonos. Qué conche tu madre. Me enamoré otra vez. Total, total, después me tomo un disfruta. Me saqué la chucha. Me dejé un cototo. Gracias. Se me cayó un dedo. Lentes, lentes, lentes. Los lentes. Los lentes. Un par de lentes, muchachos. Un par de lentes oscuros, urgente, muchachos. Ahora muchacho. No sabe para la grabación. Ahí, tíralo, vale, tíralo, tíralo. Bueno. Dale, conchetumare, dale. No me gusta el chuchetumare. Vamos ahí. ¿Qué va? ¿Qué dijera? ¿Qué dijera, conchetumare? ¿Qué dijera? Andar tirando weá, weón. ¡Oye, oye! Ya, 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 venga, ahí. Gracias, caballero. ¡Ordinario! ¡Garatero! ¡Tonto! ¡Y la concha de tu madre! Ahí pasa de la guitarra, hombre. ¡Gracias! ¡Hola! Sequillo. Ya, cuando toquen la weadita empezamos al tiro. ¡Eso! ¡Hey! ¿Qué miráis, conchetumare? ¿Qué miráis? ¡Oye! ¿Ah? Si yo soy ciego, pues weón. Ah, ya. ¡Esa! ¡Señoras y señores! Llegamos a la hora del show internacional. En este escenario vamos a dejar a un gran artista puertorriqueño. Él trae a Chile sus grandes éxitos como son La Copa Rota, Tu Hermana en Pelota, Yo Te Llevo, Los Cocos, ¿Qué quieres tú de mí? ¡El poto! ¡Paso la vida pensando! ¡En la bichura! ¡Me salió del alma! ¿Cómo quedaste ahí? Bien, bien. ¿Qué he pasado? ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ja! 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 ¡Sau, sau, Estamos medio atrasados. Chiquillos, dejamos en este escenario al no vidente José Pepe Feliciano. ¡Para acá, weón! Tranquilo, tranquilo. Ahí está el micrófono. ¡Cálmate, weona! ¡Cálmate! ¡Mami! ¡Me culearon! ¡Ay! ¡Ahí están! ¡Gracias! ¡Gracias! Ah, chiquillos, ustedes cantan puras cuestiones ordinarias nomás. Yo canto pura hueá bonita, po. Mira, yo te voy a enseñar a cantar canciones para niños. Canciones maravillosas. Para ti, niño. No, para ese niño, no, para otro. Ya, canta. Ahí está. ¿Qué voy a cantar? Para ustedes, Barney. ¡La hueá que voy a cantar! Si esta hueá no es para los niños, po, hueá. Pero igual hay niños mirando las casas. Para todos los niños. Niños. ¡Este le va a quitar! ¡Ya, Barney! Ya. ¡Te quiero yo y tú a mí!
familia feliz con un fuerte abrazo y un beso te diré. Pasa la weá. Allá está. ¡Qué asqueroso, weón, no! Ahora, conchetumán. ¿Qué? Ahora. ¿Qué di, weón? No, no, ven. ¿Qué pasa? Ahora, todos, con ¿Qué? Firma. Se me ocurre una weá. ¿Qué? Ahora. ¿Qué? Un número. Di un número, chino. Soy analfabeto. Conchetumán, maricón. Un número. El 3. Al agua, conchetumán. Chino. Me quería cagar, weón. Me preguntó a mí, yo soy el alfabeto, ¿a dónde voy a decir tres? ¡Un número! Ah, nunca voy a decir tres, pues no, weón. Acúrrete, saco weón. Me voy a cagar que dejaste, weón. Soy aprovechado porque yo soy agüeonado, no más. Está, chiquillos, están llegando las autoridades, llegó el alcalde de Arauco. Está con nosotros con la corbata. Ahí está, ahí te veis mejor, mono. Sí. Con pausita. Te falta un nudo, conchetumare, te falta un nudo. Mira cómo le dejaste la cara, está muy apretada. Espérate, ¿qué estoy haciendo? Ahí. Está bonito. Ya, vámonos. Pero algo le falta. La peinada. Le falta la peinada a este weón. Oye, pero tiene cara rara este weón. De un número. De un número. ¡Ay! De un número. No se me salí. ¡Un troll! ¿De aquí? Sí. Déjame mantenerlo. ¡Un troll! ¡Ya! Ahora vaya. ¡Ya! Ahora, está listo, ahora. Está listo, amigo. Sí, vamos. Ya, ahora sí. Oye, pato, van a salir, cuidado. Pásenos, amigo. A huevo, no, si no van a gritar. Me cagaste, conchetumare. ¡Mami! ¿Prendió las luces? ¿Está prendida la luz del living? ¿Sí? ¡Mami! Está culiando con mi taita. Con todo respeto. No, mi taita es hueña, la hueá. Claro, tiene pura hueá nomás. ¡Vamos! Chiquillos, tenemos un gran problema con el mono. ¿Qué pasa? No lo vende allá. Mírenlo. ¡Está ojeado! ¡Está ojeado! Vino un weón y nos ojeó al mono. Puta, sí. ¿Quién ahora sí? Este conche su madre tiene que haber sido, po. No, tiene que haber sido un weón bien feo. ¿Por qué? Para que ojee al mono. Imagina, chiquillo, no, ¿qué pasa? ¿Qué vamos a hacer? Está ojeado, pues, weón. Hay que desojearlo. Chiquillo, vamos a hacerle un... ¡Saumerio! Un... No, conche su madre. ¡Un desahojo! ¿Un desahojeado? Un machitún. Ya, un machitún, lo vamos a desahojearlo. No, weón, lo vamos a ungir. ¿Ungir? Ahí está. Chiquillo. Por favor, silencio. Cualquier bulla puede desfigurar al paciente. Claro. Ya están metiendo bulla ya, mira cómo quedó. Chiquillos, silencio, por favor. Vamos a sacar el mal de ojo al mono. Ya. ¡Oh! Sácalo. Señor. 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 ¿Por qué hiciste esto con este hombre, señor? ¡Ya está saliendo el demonio! ¡Ya! ¡Concha tu madre! ¡Señor! ¡Me estoy pisando! ¡Saca el demonio de esta mente! ¡Sácalo! ¿Qué te creí, weón? ¡Sácalo! ¡Sale, Satanás! ¡Sácalo! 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 ¡No hay dolor! ¡No hay dolor! ¡Sácalo! ¡No hay dolor! ¡Sácalo! ¡No hay dolor! ¿Alguien sabe dónde es Machel?
Los atletas de la risa tenemos la facilidad para poder imitar a otros humoristas. Lo que otros humoristas no pueden hacer con nosotros. ¿Y? Imagínate qué weón se va a querer cortar un dedo, weón. Otro más weón que el chino no hay. Y un weón que se tiñe el pelo. Chiquillos, en este escenario vamos a dejar a dos grandes humoristas. Ellos son desde Morandé con compañía. Ahí están. Bajando. Bajando. Bajo, bajo. Aprovecha el viaje. La weá. Ya. Sí, te traigo con la weá la gacha, weón. Ya te enojaste, weón. No, es que no me lavo los dientes. Tómalo, ya, chanta la weá. Oye, tómala por el lado amable. Eso. Así me gustan los weones. Tancha con candai. Me gustan así, eso. Ordenadito. Ahora sí. Va, chanta la weá. Oye. Esa weá es para mí no, ¿ah? Mira, vaya, mira, pásame eso, pasa, oye. Pásame eso. ¿Cuál es eso? Ese. Pásame eso. ¿Está allá? ¿A dónde? ¡Qué conchetumate! ¡Qué conchetumate! ¿Qué te pasa, conchetumate? ¡Estás loco! ¡Que corra! ¡Ya! ¡Bajando! ¡Ya, no, ya, ya baja, mierda! Ya. ¡Yo no fui! La última. Todos juegan. ¡Ya! Chiquillos, en este escenario dejamos al profesor Salomón y esta weá y su chancharito ¡Tu, tu, tu, tu! ¡Hola, amigo de Morandé y compañía! Directamente de Massachusetts, en Norfolk, con mi gran amigo y con gerente, Tutu Tutu. ¡Hola, Tutu Tutu! ¡Profesor! ¿Cómo está, Tutu Tutu? ¡Profesor! Dígame. Yo quiero mucho a los niños. ¿Quiere mucho a los niños? ¡Ya, hombre! ¿Cómo está, Tutu Tutu? ¿Cómo dijiste? ¡Hombre! ¡Conchetumal! ¿Me dijiste hombre? ¡Vamos! ¿Cómo está, Tutu Tutu? Profesor. Dígame. Yo me sé un rap. ¿Se sabe un rap, desgraciado? Quiero bailarlo y cantarlo. ¡Cántelo! ¿Me acompaña? Yo lo acompaño. Lo voy a cantar con mi colega, con Dorito. ¡Sí! ¿Te ayuda con la música? ¡Ya! Ya yo ya. Lo canto y lo bailo, lo bailo. Ya. ¡Sí! Tanto humillarse en esta wea, por culpa tuya, por huevo, no. Por culpa mía, por culpa tuya nos echaron de la tele, weón. ¿Por qué, weón? A vos se te ocurrió agarrar las tetas de él, weón. Y a vos se te ocurrió agarrarle la raja a la Marlén, conchetumano, sí. ¿No? Sí, y a vos, sí. Y a vos te le ocurrió chuparle la corneta al Quique, conchetumano. Oh, esa. Conchetumale. ¡Ah! Oye, estamos ya aquí en el Paseo Humada, está un poquito con bulla. ¡Se escucha ahí atrás! ¡No! ¿Y para qué contestáis, conchetumale? Ahora escucha, weón. ¡Escucha ahora, caballero! ¡Ahora escucha! ¡Soy harto, weón, ahueonao! ¡El único weón, hay como 500 conchetumare ahueonao! ¡Chiquillo! ¡No! ¡Chiquillo! ¡Un número! ¡No! ¿Quién es el único ahueonao? Chiquillo, estamos aquí ya, estamos grabando nuestra película, pero volvimos hace ya exactamente acá al Paseo Humada. 5 meses que estamos acá. ¡Oye! ¿Cómo que 5, weón? ¿Ah? ¿Cómo que 5? 5 meses estamos aquí. Estamos aquí en el Paseo Humada.
Así que ojalá que lo den esa cooperación. Le vamos a pedir la cooperación igual, porque estos hueones cobran, nosotros no le cobramos al hueón que firma, así que lo vamos a ir pato hoy día. Así que denlo de esa manera. Nos mandó a buscar el señor alcalde de Santiago, el señor Lavín. ¿Para qué? Para que volviera la cultura al Paseo Humano. ¡Claro! ¡Sí, señor! ¿Por qué te reí, conchetumario? ¿Por qué te reí? Así que denlo esta moneda, vamos a hacerlo pasar un rato agradable, arrienden la película, coméntenla en la casa para que sea un éxito, es muy buen show, va a pasar Patito recibiendo la cooperación. Patito, ¿qué? Anda a buscar las monedas, güey. Listo, chiquillos, con lo que se puede. Linda la weá. La pila y vaso que ya hay, güey. Puta, yo soy optimista, pues, güey. Ah, sí, güey. Y si la gente quiere cooperar, que coopere, para eso llevar tus vasos que te metiste. No, metí porque soy optimista, weón. Y por último anda vos, pues chancho mierda. Yo voy, pues, weón. Y yo he hecho grato que tanto de mierda, weón, que te dije, no, yo vengo con chetumare a weyar aquí. La gente te quiere escuchar, weá, sin grato, va a la tele, prende la tele, aquí viene a... ¿O no, compadre? Compadre, ¿le gusta la chucha o no? Contesta, pelado con chetumare. Ya. Caballero, conteste, por favor, al guatón. Viste, viste la weá que pasa porque te caes callado, weón. ¿Y para ¡mami! Qué contestáis, weón? ¡Mami! Para allá, compadrito. ¡Mami! ¡Mami! Mi niña, ¿cómo está? ¡Te le salió el perro! ¡Mami! ¿Qué, weá, pasa? ¡Mami! ¡Se le quedó la escollona que juega! ¡Mami! ¿Qué? ¡No me retí, conchito, no me retí a mí! ¡Déjate echar tanto grato, weón! ¡Mami! ¡El loro está hablando pura weá aquí en la... ¡Eso te pasa por cortarle la ala que ande weando por todos lados! ¡Mami! ¿Qué, qué? ¿Qué? No, ¿qué querí, weón? ¡Mami! ¿Qué querés de mí, weón? ¡Mami! ¿Qué? ¡El mono se quiere culiar al loro! ¡No! ¡Mami! Venimos de Valparaíso y actuamos allá en dos locales que nos los pagan los hueones del Molinón y el restaurante sin nombre, viejo culiado mariconao. ¡Mira cómo se descarga este hueón! ¡Chuche su madre, viejo culiado de aquí! ¡Por la pantalla te digo, toma, chuche tu madre! ¡Viejo culiado del Molinón y del restaurante del Chico Toma, Chico Nelson! Te odio, conchetumare. Algún día voy a tener la mano completa para pegarte un combo en los hijos, conchetumare. Chiquillo, no me miren feo, tenemos que pedir plata, puta, denlo esta moneda, pórtense bien. ¿Qué se creen, chucha de su madre, usted? ¡Oye! Pero, conchetumare, ¿hasta cuándo, culiao? ¿Cómo se te ocurre estar pidiendo plata así, weón? Puta, que den una moneda, po. Pero por lo menos pídele, por favor, a la gente, si la gente no está obligada a darte plata a vos. Menos mal que no viví en Puerto Montt, weón. Chiquillo. Por favor, cooperen, chucha de su madre. ¡Oye! Ahí le pedí por favor también. Pedí por favor, po. Ah, por lo menos le pediste por favor, po. Voy a ir yo a darle esa moneda, van a quedar los hueones hueando aquí. Eso sí, está. Sí, nosotros. Chiquillo, por favor. ¿Viene a hablar la panza o no venía? ¿Viene con el pololo? ¿Con él? ¿A dónde andáis, bro? Andáis. Una monedita por acá, chiquillo. ¿Queréis bien color india? ¿Cómo estáis? ¿Alguna colaboración por acá, chiquillo? ¡Buena, chino! ¡Buena, chino! Oye, yo cuento otro. Ya. Se encontraron dos amigos y uno le dice al otro, ¡hola, cómo estáis! ¡Mal, weón! ¿Qué te pasó? ¿Sabes que fui al doctor? Y el doctor dijo que yo sufría de eyaculación precoz. ¡Ah, qué choro! Te dije, conche, tu madre, que nos dijera esto. Cabro, portémoslo bien, pues cabro, la chucha, tengo 10 plata para la casa. No me punté, conche tu madre, no me punté, ¿eh? Cabro, portémoslo bien, pues bueno. ¿Qué? ¡Oye, chino! ¿Qué? Este conche su madre se cagó la media cagada, weón. Mira el medio hueco aquí. Y te cagaste de hondo, mira cómo dejaste este feo culeado aquí. Oye, mira la media cagada, pato. Oye, Juan Carlos, déjate molestar a la gente, hombre. Pero si se cagó este conche su madre, weón. Dale, no me vengáis nada para darme, culeado. No me vengáis nada para darme, te dije que te iba a huear de aquí, hago. Que te iba a cagarte el show.
¿Vos a mí? Por el pelo, que te andáis tiñendo del pelo, culiao. Asume que te andáis haciendo weá en el pelo, tonto conche tu mano. ¿Ah? ¿Qué te andáis? ¿Qué te andáis haciendo del lindo, culiao, con el pelo, weón? Puta que tenéis personalidad. Pájaro loco y la conche tu mano. ¿O no? ¿O no, conche tu mano? Te voy a seguir, weón. ¿Me estáis diciendo a mí? No, conche tu mano, ¿qué? Espérate nomás, te voy a seguirte guayando por el pelo, chuche tu madre. Chuche tu madre, espérate nomás. Oye, flaco, no hay que pensar que te están guayando. ¿Alguna corazón? ¿Alguna qué corazón insolente este weón, como agarra por el huevo toda la gente ahí? Sí. Ya, chino, ¿cómo estáis? Amigo, no se puede fumar acá en el local, puta. Oye, apague los cigarritos, weón. Agua del humo, weón, mira cómo estoy con la garganta, weón. Apague los cigarritos, weón. Ahí está, fumando, está bien. Oye, paga la weá, pues, flaco. Oye, chino, ¿cuántas cuadras hay más o menos de la Alameda a la Plaza de Armas? 5 cuadras. 5 cuadras. Y venía a fumar aquí, conchetumare. ¿Cómo lo di, muchacho, por acá, chiquillo? ¿Se me hizo? ¿Echaron ya los dos? Sí. Ya. No tengo el medio problema en la casa. No, güey. Porque con esta weá del Sename y toda la weá no dejan que mi hijo cante. Ah, está cagado. Ni que yo tengo un hijo que ganó en rojo. Ya. Mira, me trajo un recuerdo. ¿Vos creés que es tu hijo? 500 lucas. No, sí, hijo mío, weón. Claro. No va a ser de esta weá. Oye, la weá fea, weón. Oye, si no. Espera. Le hace una pregunta. Te dije que te iba a wearte. Me acordé que me agarraste mal, weón. Lindo, te veis con la peluca de parecís vieja culiata. Te dije que te iba a wearte, weón, ¿no? Déjate el pelo hasta aquí, que vos tenés que tener personalidad. ¡Chuche tu madre! ¡Tíñete colorín! ¡Pues conche tu madre, ¿para qué? El pelo negro, chuche tu madre. Parecí pincel, chuche tu madre. ¡Vete así el weón, chuche tu madre! ¡Déjate de wear a la gente, hombre! ¡A vos te estoy weando, conche tu madre! ¿Qué te creí? ¿Qué te creí? ¡Ya me encanta un rato! ¿Qué miráis, conche tu madre? ¿Qué miráis? ¿Crees que te voy a seguir weando? ¡Tonto gil la chuche tu madre! Dice que día, güey, vale, déjalo más, conchito. Oye, flaco, no vas a pensar que te están weando. ¡Vieja culiá! Deja hacerle una pregunta al mono, por favor. ¡Cabro! ¡Mono! ¡Cabro! ¿Alguna manera? Contesta, pues, güey. ¡Sí! ¿Qué? ¡Mono! ¿Cuál es tu misión en la tierra? ¡Hacerle chupete a tu señora esta noche! ¡Lindo te veis con la melena, bochuche, tu madre que andáis trayendo! ¿Qué, a dónde fuiste a hacerte el peinado de Gonzalo Cáceres, conche tu madre, fuiste? Ya, pues ya, déjame. Si te caché, parecís cavernícola, chuche tu madre, con el pelo culiao que andáis trayendo, conche tu madre. Déjate. Pónete unos tubos, chuche tu madre. Déjate cuidar a la gente. A vos te digo, conche tu madre. Ya, pues déjate ese garabato hoy. Flaco, me vas a pensar que te están cuidando vos, pues. La andáis pintando de cuerpo grande, conche tu madre, ¿o no? Ya, pues, pato. Ya, pues, weón. Pelado, pelado, culiao. Gordito. Oye, guatón. Gracias, ya, que pare la máquina. Oye, para la weá. ¡Gordo! Oye, para la weá, po. Juan ya. Carlos, ya, po. Deja de contar chistes, po, weón. Aquí. Chiquilla, tranquilo. Oye, chino, yo tengo la media cagada en la casa, weón. ¿Qué pasó? No hay que ahora con la cuestión de... Oye. Córtale el micrófono al weón, po, weón. ¿Le podéis cortar el micrófono? Córtale la weá, listo. Nadie te escucha, weón, ahora. Nadie te escucha, cagaste. Ya. Tengo la cagada en la casa, weón. ¿Qué pasó ahora? No es que hay que hacer una limpieza general porque tengo mucho gasto. Claro que sí, weón. Tengo mucho gasto en la casa. ¿Y el arriendo lo pagaste? Pagué el arriendo toda la weá, pero ya. Tengo mucho gasto. Ah, no, weón. El metro galte de cable y toda la weá. ¿El internet? Claro, el internet. ¿El internet? A donde mi hijo ganó un rojo, me puso toda esa weá, me da rabia, weón. Es humillante el cabro culiao, mi hijo, loco. Ganó un rojo y ahora me quiere llevar a wear a Miami. Oye, ¿cómo te humillas, cabrón chico? Me da rabia, weón, porque yo 10 años llevando la Fantasylandia y el weón me quiere llevar a Disney World. En mi familia anda como las weas, la wea.
Yo en la calle y mi hijo en la tele, conchetumare. Está bien, pues tienes que ganarte la plata, pues, weón. Me da la weá, no lo dejo más cantar al cabro culiado. Lindo el corte de pelo, chico, madre. Yo conocí a un weón, tenía el corte de pelo. Me parecía el cuello de zapato. Me cortaron el micrófono, no puedo cuidarte, los chicos se van de maricón. Este weón, la otra vez, hizo un reality show en la población. Sí. Y ganó. ¿Por qué? Porque ni un weón quería hacer un cara a cara con este conche. Oye, ya vos estabas hablando de la limpieza de la casa, ¿para qué me cambié la conversa? Sí, pues. ¿Alguna cooperación por acá, chucha de su madre? Ese es el gorro. ¿Te tengo identificado, weón? Lin, no te veis con el gorro, chucha de tu madre. Si te vi, weón, que andáis con gorro, sácate el condón de la cabeza, conche de tu madre. Te caché de aquí que andáis con el gorro, conche de tu madre. Dije, oh, vos soy. No, si conche tu madre, te tengo mal hueo. ¿Quién te lo tejió? Tu abuelita, chuche tu madre. ¿Te acordáis que tenga que te iba a huearte? Oye, flaco, no vas a pensar que te están hueando ojo. Pero sácale el condón de todas maneras. Pero de ahí te sacan el condón. Al huevo le dije, yo no sé. Pero los curados, el curado con la señora ya no te cagaste solo. Te cagaste solo. ¡Mi muñeca me habló! ¡Chuche tu madre! Me ¿quién al curado? Con la señora, ya 3 meses casado, y el buen llega curado al tiro, y la señora pinta el mono. ¡Llevamos 3 meses casado y ya estáis llegando curado ya! ¡Hola! ¡Mi amor! ¡No me puedo tomar un copete con mi amigo! ¡Sí, weón! De aquí en adelante voy a poner mis condiciones. ¡Hola, guaki, que era algo de pesado! Mira, weón, cuando yo esté peinada, en esta casa no se hace el amor. Cuando yo esté más o menos chasconcita, sí. Capaz que sí, capaz que no. Y cuando esté chascona, bien chascona, en esta casa se hace el amor todos los días. Y el curado, vos si me condiciones yo. Digo, vea, cuando yo llegue guanizano, en esta casa nos hace el amor. Cuando llegue con 2 combinados en el cuerpo, capaz que sí, capaz que no. Y cuando llegue curado como ahora, me importa un pico como este pedazo de rubario. Con todo respeto. Muy buena, muy buena, muy buena. Mi muñeca me habló, me dijo cosas. No le puedo repetir. ¿Por qué? Porque los cocos se enojan. La persona que dejó el auto mal estacionado, patente 85324736111102. Y la bicicleta que está atrás, patente 84. Y el bus número 83346. 2 comerciales más y cago con chanaria. Sale, sale. ¡Oye! Ahora. ¡Oye, weón! ¿No estáis viendo la media cagada que hay con Maradona, weón? ¿Qué pasó, weón? ¿Cómo se te ocurre estar haciendo esta weá? ¡Ándate la cresta, weón! ¡Deja en mi vida la weá, weón! ¿Y cómo venías a drogarte acá delante de la gente, weón? ¡Ándate a la suya, weón! ¡Es muy weón este! ¡Está muy descuadrado, weón! ¡Oye, mano, está muy descuadrado! ¡Y vos no estáis viendo la media cagada! ¡Mira cómo está quedando este weón, loco! ¡Está muy drogado, weón! ¡Ah! ¡Ah, palma! ¡Ya, ya, sigamos con el show! ¡Déjate estar haciendo tonteras, weón! ¡Ah, palma! ¡Ah, palma, weón! ¡Ya, guatón! Este weón está cagado en la droga. ¿Cómo está metido en la droga, conchetumar? Está metido en la droga este conchetumar. ¡Ah, qué!
¡Le llegó a la wea! ¡Conche tu madre, la media cachar neopren! Toma, chino, chino, ¿tení o no? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, pásale, weón? Pásale un saque. Pásale alguna weá para que se recupere. Es que yo ¡Flaco! No ¡Turrón! ¿Sí? ¡Flaco! ¡Turrón! Ahora, ponle. Ponle una tira. ¿La media caga? A eso no va a poner. La droga, mira, conchetumare, como tiene la droga la gente. ¡Que alguien le dé alguna weá! ¡Que se vea nomás! Ahí ya tiene, sí tiene, tiene. Yo le pasé algo. Ah. Chiquillo. ¡Qué lindo! ¡Qué linda la cosita! Oiga, se mare el neopreno. Sí, que lo pasen bien, pero ¿qué pasa? Nosotros estamos pidiendo plata, ustedes, estos hueones que son llorones, que piden plata, es que es nuestro sustento, porque mira, me gustaría que vieran toda la gente que hay, güey. Tanto llorar este güey, siempre yo, en la misma, claro, güey, como güey. Vos tenías el cabro chico, conche tu madre, que le metíais la plata. Que soy envidioso, güey. No, po, todo que él tiene un hijo que estamos grabando, po, güey. Soy envidioso. ¿O no? De pura envidia. Está para la tele, conche tu madre, está. Te lo voy a decir públicamente. ¿Qué? Lo quise reconocer el cabro chico, conche tu madre, yo. Yo, conchetumán, reízale la mano, le falta hasta un dedo, conchetumán, no, con... el cabrón. Ahora que mi hijo es famoso, todos quieren ser papá de él. Y yo todavía no hago ni el segundo piso de la casa, weón. Más encima le falta un dedo. Y tiene los ojos chinados. Y más encima es feo. Ah. Chiquillo, mira, estos weones tienen suerte, weón. Este yo cabrón, tengo chico. Mi hijo ganó rojo. Es mi hija, weón. Canta un ¡cállate, conche, tu madre! ¡Cállate! ¿Para ¡cállate, piso? ¡Cállate! ¡Cállate! ¡Si estás callado, weón! ¿A dúo? Chiquillo, este weón tiene el hijo en la tele, está bien, que surge, mi hija. Ahora me ahora. Porque yo quise ser padrino, conche, claro. Que yo. ¡Pregúntale! ¡Pregúntale, conche tu madre! ¿Quién anduvo metido ahí? ¡Pregúntale! ¿Sabes que mi hijo salió afinadito, po, weón? ¡Claro, le quedó cantando! ¡A mi señora le metió una flauta, conche tu madre! ¿Y quién la afinó, conche tu madre? ¿Quién la afinó? Yo la afiné, po. El chino tiene un hijo en el Wander. Sí, po. Sí, po. Pero un cheque a 40 años, pues, conche tu madre. En puta, cambio, el mío ya me está dando platita. Tiene dos años, va a tener plata como en 40 años. Chuche, tu madre va a tener plata. Claro. Cabro, yo lo digo sinceramente ante mi público y por los videos, con todo cariño para la casa, feliz Navidad y un próspero año nuevo. Chiquillo, mi hijo no es futbolista ni tampoco es cantante, pero mi hijo, yo, uno como sea, lo quiere, aunque sea lindo o feo. El papá lo encuentra bonito. Puta el hijo, weón. Puta el weón feo, weón. Era súper lindo mi hijo, weón. ¿Y qué le pasó? Era rubio de ojos azules. Y un día la mamá esta, conche su madre, le dio mate, weón. Salió para afuera, lo pescó un aire, lo hizo cagar, weón. Lo hizo cagar, mira, conche su madre, donde le dejó la bombilla, conche su madre. ¿Tan fea la weá? Chiquillo, pasé yo, weón. En cambio, mi hijo, weón, al tiro. El otro día estuvo con el pollo fuerte, dos veces con claro, el pollo. Claro, te quédate con el pollo. ¿Qué día canta con el pollo? Los domingos. Los domingos canta, ¿lo vieron el domingo? No. El hijo, no, sí, es verdad. Todos los domingos vale, canta con el pollo. Y de lunes a viernes canta con el loro. Cabrón, culiao, que lo hice lindo, con su madre. Y le decía que salga cantante, que salga cantante. No, pero mi hijo canta lindo, weón. Ganó rojo, tiene que ir a Miami. Ahora está con el pollo. Y lo cagaron en Miami, ¿eh? ¿No le dieron el premio, no? Todavía no vamos a Miami, pero ya. No, parece que nos no, cagaron, si ya van a ir. Chiquillo, estoy con las ganas de conocer Miami, weón. Pero claro, lo digo públicamente, lo cagaron al pobre Vincent.
Lo juegan en la tele, pero no importa. Mira, pasé yo recibiendo la cooperación. El otro día mi hijo me dijo... Conche, papá, no deja ni hablar, bueno. Mi hijo me dijo, papá, no quiero ir a cantar porque me duele la guata. Y yo le dije, a mí no me venís con weas, conche tu madre, vas a ir a cantar a ti, no me... Esa era la wea de estar. Así, viene a hacerme la de la Cristina, el cabrón culiao. ¿Dónde, conche tu madre? Este no es que tengo que hacer el segundo piso de la casa, yo, weón. Mi hijo, tuve la oportunidad. Amigo, tuve, hoy día ando con el terno que lo bauticé. Ya, guato, ¿qué voy a hacer? Pasé yo recibiendo la cooperación, weón, pasé yo. ¿Y? Mira, weón, mira, conche tu madre. Ven a revisar, pues, conche tu madre. Puta, que son desconfiados. Como las weas, weón. Oye, voy a ir yo mejor. ¿Ah? Voy a ir yo. Chiquillo, mira, hagamos que a más de una hora de grabación, que o llora, cabro. ¿Pero qué te pasa, chuche tu madre? Que es muy vengo con chiste y chucha, weón. Vengo a dejar la cagada, weón. Chiquillo, ahora quiero meter los videos en el blockbuster con Pato, este weón. ¿Cuándo, Pato, weón? ¿Qué pasa la micro, muchacho? Cuidado, cabrón. Ah, weonado, ¿dónde hay micro, conche tu madre? ¿Dónde hay micro? Anda la garita, pues, chuche tu madre, anda la garita. Ya, ataca, ya ataca. Ya voy yo. Yo ya. Siempre ando con mi hijo y nunca me han cogoteado, conche. Sí. No, ya me cogotearon, ya. Ya, vamos, vamos. Chinito, hagamos tres luquitas, cabrón. Tres luquitas y no, todo. No, hagamos dos lucas, nada más, yo pongo una luca. Oye, no, wey. Sí. Si es por esa weá, yo pongo esa luga, hagamos una luga, ¿no? Una luga. Oye, yo también le puedo pedir plata a mi hijo, po, weón. Parte una luga, po, weón. Puta, sí. Oye. Mi hijo gana más que yo, conche tu madre, me da raya este cabrón culiado. No estoy gastando la plata que te sirve para el casting. Se tiñe el pelo, sí, que me chino. Estoy tiñendo con tierra colorada ahora. Chiquillo. Pues yo. Tres luguitas, vamos. Tres luguitas nomás. Ya, chiquillo, ¿qué te andáis tiñendo el pelo, weón? ¿Qué? ¿Qué te pasa conmigo? Apréndeme a mí, weón. Yo voy a los weones porque se tiñen el pelo, pues, weón. ¿A dónde estáis que se tiñen el pelo, pues, weón? Cabro, puta, yo tengo que venir acá, echar garabato. Yo el día domingo a la 1 de la tarde estoy en el culto. Hoy en los 8 días me pilló, weón. Me agarró el pastor, weón, afuera de la casa, me dijo. Mira, tonto conchetumare, me dijo. He sabido que andáis con el diablo para arriba y para abajo, amigo. 800, 900, mambo. Chiquillo, hola. Chiquillo, es bonito huellar con el pelo, weón. ¿Cuánta gente huella por el pelo? Oye, pero los cabros culiadores se hacen a San Mechones. Nada que ver, weón, no. Uno tiene que hacerse weá a donde no se ve, weón. ¡Claro! Pues, ¿para qué andar con wea así? Yo hoy día le tengo una sorpresa a mi señora. ¿Qué tenés? Con el pelo ahí. ¿Sí? Hoy día voy a hacer el amor. Ya. No sexo, el amor. Ah. Nos amamos. Ya. Y cuando vamos a hacer el amor, voy a sacar la polera ahí. Me saco los pantalones y los calzoncillos. Ya. Dos chaves los cocos. Dos chaves. Va a quedar loca, pues, weón, no. Igual día. 2.500. No, si se abrió. Oye, se abrió. Segurito. Segurito, ¿no? Con el guante tuyo. ¿No lo conozco a usted? ¿Usted es peruano? Cuéntame, ¿no? Chiste, güey. Sí, este es peruano. Peruano. Yo tengo un chiste. Mira, aquí tenía uno. ¿Te acordáis de este? Sí, el peruano. Ese weón, yo lo conozco, conche tu madre. ¿Quién es? El peruano, weón. Se dejó barbita, weón. Mira. El de la. ¿Cierren al weón? El de la película anterior. No, déjalo más, no voy a pegar una chupada, lo dejar seco. ¿Qué andáis weyando, peruano? ¿Qué queréis que andáis weyando en Chile si ya los peruanos culeados los tienen aburridos, conche tu madre? Más encima tenéis toda la catedral inclinada, conche tu madre. ¿Entendí? Estamos juntando plata para montar un camión grande para llevarte para tu país. ¡Rechuche tu madre! Más encima llegáis de Perú y traéis toda la garrapata, conche tu madre, mira. Vale. Peruano, ¿te gusta Chile? ¿Y el pico?
Ya, no te vamos a guiar más, ya te hemos guiado en dos videos ya. Peruano, que te vaya bonito, ¿eh? Que te vaya bien. Encuentra pega. Pero en el peluche, che tu madre, aquí no. Te quiero mucho, toma para ti, todo mi cariño. Toma, chucha tu madre. Toma, llévate este guante, anda a dar pega al tiro por ahí. ¿Sabes lo que pasa con vos, weón? Que vos sois muy ordinario. ¿Pero para qué? Puros chistes cochinos. ¿Pero para qué se andan tiñendo el pelo? Mira ahí al caballero. Ahí, compadre, flaco, córrete, pues, weón. Caballero ahí, mira, lindo el hombre ahí. Tiene su edad, se tiñe el pelo. Tiene, mira, tiene el pelo blanco y la ceja negra. Capaz que tengáis los cocos amarillos, pues, concha de tu mano. Lindo el viejo culeado, no sé. Oye, medio raro el viejo culeado, sí. Un corte de pelo barría, blanco, rojo. ¿Qué edad tendrá este viejo culeado, más o menos? Este viejo debe tener por lo menos unos 30 años. Claro, ¿no será hijo mío? ¿Por qué? Hace 30 años me culé un pavo real, conchetumar, no será. Soy muy rasca y ordinario, peor. Vamos a hacerla, weón, ¿no? Yo lo conozco a ese chico. Lo estoy weyando porque es chico, pues, weón. Hazte de un lado. Compadre, somos amigos, ¿no? Yo estuve en el casamiento del chico, pues, weón. Ya. Yo estuve en el casamiento y estuvimos en la fiesta, ¿verdad? Y cuando estáis de novio, chiquitito, me llegaba aquí, justo mía. Me dio un beso en la pichula cuando llegué. Hola, mi amor. Y estábamos ahí y después se fue con la novia. Ustedes saben, luna de miel, que allá la ponerle, pues. Con este weón, una casa de miedo, conchito. Claro. Y se fue con la señora grandota, este weón, po. Y la señora se acostó, se sacó el traje novia. Rica, po, weón, en ese tiempo, era rica, po. En pelotita, en bebidor, esperando a este weón, que era chico. Y este weón, caliente, pues, conche tu hijo, mirando, por la cerradura ahí. Y este weón, como era tan chico, la marquesa de la cama le llegaba aquí. Se sacó la ropa, la corbata, toda la guada, aquí, ¿eh? Y saltaba el conche de su madre y la señora lo miraba de la cama. Y este weón. La señora no aguantó mal, dijo, bueno, vamos a culiar o me voy a hacer tira yo, conche de su madre. Y si la gente viene a huear, pues, weón. Sí, pero no a escuchar tanto grabato, pues. Cuéntate un chiste, pues, weón. Cuento chistes sanos porque mi vida ha cambiado. Ahora soy evangélico. Cuéntate. Ahí está el pastor. Ya termino, pastor. Ve el show, pues, conche tu mano. Oye. Ahora yo cuento buenos chistes sanos porque ya no soy como él. Él es roto ordinario. Hace reír porque cuenta buenos chistes con grosería, ¿o no? Sí. ¿Viste? Mira, apréndeme a mí, weón. Cuenta, cabrón, ríanse. Igual ríanse, igual. De ahí vengo yo. Oye, ¿vos sabés cómo dividir un peo en cinco partes? ¿Cómo? Tírate un peo entre un guante. Segurito, segurito con el guante tuyo, weón. ¿Se puede echar un garato, no? ¿No hay problema? Fue una monquita a ver los enfermos al hospital, ¿eh? Se acercó a la primera cama
la monquita, había un hueón para cagar. Le digo, ¿cómo está, hermano? Y el enfermo le dijo, ¿cómo la hueá, madre? Y la monquita le dijo, con ese vocabulario te voy a mejorar el día el pico, chucheta madre. Ahí tenés chiste, pues, hueón, ahí tenés. Cari, palo, hay que decir la hueá, chucheta. Soy muy rasca, hueón, vos. Mira, para matar. La misma monquita salió al recreo y era un colegio de niñas con toda delicadeza. Y salió la monquita, va por el lado del baño y no hay una cabra. Dicen que se agarra así con la puntita la. Y con una aguja a veces la última parte. La cabra y no la monja, la pilla, la agarró y le dijo, ¿niña? Y la vez que la le dice, la Lolita que fuma marihuana no se van al cielo. Y la Lolita pescó la monja iguala, así. Y las monjitas que tienen la mano con olor a pico tampoco se van al cielo. Ahí, chuche tu madre, ahí. Ahí tenés chiste, conche tu madre. Vos soy muy rasca, weón. Ahí tenés chiste, ¿qué hay que contarle? El weón, hay que hablar con lo claro, ¿no? Chuche tu madre. Ya, pero déjame a mí. Cuenta un chiste. Mira. Cauro. Este chiste es sano. Cauro. La mamá. La niñita fue a preguntarle al papá. La niñita estaba haciendo las tareas y le dijo, papá, ¿dónde está Alemania? Y el papá le dijo, no sé, pregúntale a tu mamá que ella esconde toda la weá. Conche, su madre, fome, weón. Cabro, oye, tranquilo si vengo yo, weón. Cabro, con todo respeto. El patón cuenta buenos chistes de aquí para abajo. Rico, pues, weón, rico. Rico. Mira, buenos chistes, weón. Mira, piensen, pues, weón. Mira que las mujeres siempre hacen hacer. ¿Cuál? ¿Qué weón contaste? ¿Qué weón contaste? ¿De qué weón? La Alemania. La mamá. Papá, ¿dónde está Alemania? Pregúntale. La weá, conchito, weón. Ordinario, el chiste culiao. Pues, mira, cabro. Habían tres mujeres, ¿eh? Cabro. Yo digo así, pico, zorra. La gente se ríe por el pico, la zorra. Yo, no. Ordinario, me gusta ser ordinario, conchito. Tres mamás. Ahí hay tres mamás. Soy hueco, gracias a Dios, y estuve en cana, pues, conchito. Estuve 5 años y un día en la pena y hasta me culiaron, pues, conchito. ¡Chino! ¡Acá, weón! ¡Acá tenéis que venir a pedir las monedas! ¡Acá, weón! Es que lo... Oye, Pato, es que al chino lo operaron de un oído. ¿Y cómo quedó la operación? Pregúntale a él cuando venga más acá, mira. ¡Chino! ¿Cómo quedaste la operación? ¡El viernes! Oye, Pato. ¿Qué? Ahí vengo yo, pues, conchetumare, mira. Ya, dale. Habían tres mamás que estaban conversando. ¿Cómo sabían ellas cuando estaban listas para...? ¡Hacer el amor! Ahí, para hacer el amor, ¿qué tal? ¿Para hacer qué hace así? ¡Que yo soy ordinario, conchetumare! Me gustaría hacer coco para mirar, conchetumare, ahí. Para mirar degenerado así con un ojo. ¡Relájate, hombre! Mi hijo. Está aprendiendo malas cosas. Gordo, falta mucho, por favor. Y las tres mamás, y una dijo, yo sé cuando estoy lista para hacer el amor. Cuando me acaricio con mi pololo y siento algo raro ahí, me meto la manito y si sale húmeda, estoy lista. Y la otra digo, no, son hueona esta. Yo sé cuando estoy lista, cuando me empiezo a acariciar con mi pareja y siento algo raro ahí, me saco los calzones, los tiro para arriba y si quedan pegados en el techo, estoy lista ahí. Ahora viene lo bueno.
Y la última digo, yo sé cuando estoy lista, cuando me acaricio con mi pololo, con mi pareja, me empiezo a acariciar, siento algo raro ahí, me meto una colonte choclo y cuando empiezan a salir las cabritas, ahí estoy caliente. No, güey, ahí tenés chiste, no, con hueón, cabrón. Ahí tenés, con hueón, ahí. ¡Aprende, weón! Es que, ay, hombre, ya hay desventaja, pues, weón, estáis echando tanto grato. ¡Mamá! ¡Mamá! Si la weá que contáis. ¡Mira este, mira este! ¡Mira este, mira este! Fue la cabra chica donde la mamá dijo, ¡mamá! ¡Mamá! ¿Dónde está Alemania? La weá, conchito. Le dijo, ¡mamá! ¿Sabes que anoche con mi pololo me fui al cerro y perdí la virginidad? ¡Mira! ¡Cochina! Ándate para la pieza, vais para la cocina, partí un limón y lo chupáis. Pero mamá, ¿con eso me va a volver la virginidad? ¡No! Pero por lo menos se te va a pasar la cara de satisfecha que tienes, cochina. ¡Mira, la wea! ¡Cabrón, ríanse, ríanse! ¡Ríanse! ¡Cabrón, oye, puta! ¡Cabros! ¡Si estoy yo! ¡Ahora vengo yo! ¡Cabrón, mira, mira! ¡Claro, porque contáis puras weas con carajazos! ¡Soy fome, conchetumare! ¡Espérate tres días que la gente entienda mi chiste, pues, weón! ¡Cabrón, mira, tres días, por lo menos! ¡Fue la culebra! ¡Cállate esta wea! ¡Ah, no, weón! ¡Fue la culebra a juntarse con el culebrón al jardín! ¡La culebra! Iba con la guagua chica, con la guagua. Llego al jardín y está el culebrón ahí. ¡Hola, culebrón! ¡Hola, maraca conchetumano! ¡Puta, viste que este weón es muy... ¡Viste que por eso no se ríen conmigo, po, weón! ¡Está alocado el culebrón, po, weón! ¡Hola, maraca! ¿Qué te pasa, culebrón, conmigo? Yo vengo en buena onda, le pedí permiso a mi mamá. Estoy en lo acá con vos, po, conchetumano. ¿Por qué? Dale, vamos. Contar que el güero le dijo, estoy enojado con vos, culebra. ¿Pero por qué, culebrón? No, es que anoche, cuando saliste al jardín, está ahí dura y fría. Oye, culebrón, le digo, si yo anoche no salí al jardín. Y el culebrón, conche tu madre, de nuevo me culé la manguera, conche tu madre. Ahí tenés chiste, weón, ahí tenés chiste, weón. ¿Por qué echáis tanta grosería? Mira, si a esa weá vengo para acá, weón. Mira este, mira este, mira. Anoche mi señora me dijo, cuando nos acostamos, me dijo, ¡Patricio! Perdí la virginidad en el cerro. Perdí la virginidad y me fui para Alemania. No, mi señora me dijo, ¡Patricio! Fíjate que esta noche estoy excitada. Y yo le dije, bien, weona, te felicito por tu éxito, para que tenemos juntos para arriba de una vez por todas. ¡Cabro! ¡Oye! ¡Qué fome este conche su madre! ¡Cabro! ¡Mira, mira, mira! ¡Deja salvarme, pues, weón! Va una amiguita, va llena de sangre por todos lados. Le dice, mamá, mamá, de 13 años, le dice, mamá, mamá, mira cómo estoy. Mi amor, no se preocupen, la regla. No, si juego en el lápiz. Le dice, no, weón. ¿Viste que soy cochino y ordinario? Mírame a mí, cabrón, mira, miren, miren. Es que me faltaron los ocho útiles. ¿Había un weón? No. Había un weón que llegó a las 3 de la mañana, entró, la señora dijo, ¿a dónde andáis, conchetumán? Andaba tomando, entra al tiro, conchetumán, al tiro. Lo entró para el dormitorio, cerró la puerta por dentro, ya weón le. Saca mi blusa y déjala ahí encima de la silla. Ahora el sostén, déjalo ahí encima de la cómoda. Ahora la espalda, déjala en los pies de la cama, le. Ahora las panties, déjala ahí encima del velador. Y ahora los calzones, déjala hoy debajo de la almohada.
¿Y sabéis qué más? No quiero que te pongáis más mi ropa, maricón, y la concha de tu madre, ¿estamos? Ahí tenéis, concha de tu madre, ahí tenéis chiste, weón, ahí tenéis, weón. Oye, este es una EA. Oye, en el colegio uno salía a contar chistes y decía, este es una B. No, pues, weón. Pato. Hediondo, concha de tu madre. ¡Te salvaste! ¡Te salvaste! Y después de algunos chistes, Pato, vamos a unos pequeños comerciales. Pato y se me gira. Ahora, para la garganta, Gargarín, refrescará su tronquio. Oye, los hueones maricones, weón. Había un hueón que tenía un amante. Cabro, ahora es lo bueno, ahora. Y el hueón, ya, ¿cómo decirle a la señora, tengo un amante? El hueón dijo, a la noche, cuando estemos lo mejor, ahí le voy a decir que tengo un amante y como vamos a estar gozando, me va a decir, no importa, sigue nomás. Era la 1 de la mañana y el weón está en lo mejor ahí. ¡Ay, dale, bolo! ¡Mi amor! ¿Qué? ¡Mi amor! Quiero decirte algo. Y la buena, dime algo. Mi amor, tengo otra. Y la buena le dice, métemela en el poto. ¡Ay! ¡Bueno! Había un weón que era zunco. Era zunco el weón y entró a un restaurante al baño. Ya, estamos. No, güey. Y tiene uña. Señora. Tiene la uña cocida. Botón. Hazme una gaucha. ¿Ah? Hazme una gaucha. ¿Qué querés? Cuéntame estas moneditas. ¿Cuánto hay? ¡Ay, ay, ay, ay! Chito, vale, yo voy a ir a la hueva, ¿sabes? ¿Sabes, amigo? Un día me equivoqué, la hice de verdad, conchito. Soy ya. Así, yo, pues, weón, soy así, pues, weón. Soy zunco. Zunco, que me falta un dedo y toda la hueá, pues. ¿Sabes qué? ¿Qué? Este weón no es zunco, es deforme. ¿Qué? Venía a huearme, culeo. Soy deforme, pues, weón. Igual. ¡Deforme! Le falta un dedo, este weón es pedófilo. ¿Por qué? Ya se comió chico. ¡Deforme! Yo te quiero a ti decir lo que yo tengo a tu lado. Es un juego divertido y se llama Deforme. ¿Te andáis burlando la desgracia ajena, weón? Sí, pues, weón. ¡Soy deforme, weón! Hace un perro, pues, concha de tu madre, hace un perro. Aquí tenía un perro. Aquí tenía un perro guiñado, chucha de tu madre. Pero igual soy deforme, chino, ¿sí o no? ¡Soy deforme! ¡Que soy deforme! ¡Deforme! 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 ¡Soy deforme, weón! ¡Soy deforme! ¡Deforme! ¡Soy deforme! ¡Sí! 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 ¡Deforme! ¡Deforme! ¡Sí! ¡Chúpame el pico! ¡Sí! ¿Cómo dijiste? ¿Guatón culeao? Te aguanto cualquier agua que me digáis, menos guatón, conchetumare, ¿sabes? Hueco, porque me dejaste así. Ataca, conchetumare, ataca. Vamos. Ya. Chiquillos, yo les quiero decir a ustedes que el guatón es una persona que echa mucho garabato. ¿Quién, weón? Vos, pues, weón. ¿A dónde la dijiste, conchetumare? Yo no he hecho garabato. ¿Viste que soy roto, güey? ¡Estoy aburrido! ¡No voy a estar 2 minutos sin usar un garabato! ¡Sí, yo vengo a huear, pues, conche tu madre, aquí tanto! Es que ahora toco yo. Estoy aburrido, te digo en la cámara, estoy aburrido. ¡Vos no sois capaz! ¡Mira, cabrón! ¿De quién? ¿Ustedes creen que el guatón sea capaz de cantar una canción en serio, sin decir un garabato? ¡No! ¿Sí o no? ¡No!
¡No soy capaz! ¿Dónde la oye, vieron? La canción dura dos minutos. No puede estar dos minutos sin irse a un grado. ¿Dónde la vieron, chucha de su madre? Bueno, soy capaz de cantar. Yo vengo a güeyar a contar chistes, weón, aquí. Pero tenéis que cantar también, po, weón. Canto igual, po, weón. Soy capaz de cantar sin echar canto un canto en todos lados, yo, po, weón. Ya, listo. Vaya en a cantar, los restaurantes, weón. En las micro. Ya canta. Guatón. Vamos a ver si soy capaz de cantar sin echar garabato, ah, no, guatón. Si no me la puedo, weón. Con todo cariño para todas las parejas, muchachos. Para los pololos, los matrimonios son pololos. Echaron ya, cachito. Ya. ¿Viste que ya estáis echando grato? ¿Hicieron el amor? ¿Ahí sí? Ahí sí, po. Ya. ¿Cuántas cachas echaron? No tenéis que salir. Voy a ponerme serio, conchito. Chiquillo. Ya, dos minutos. ¿Eh? Con todo cariño, un temita de José Feliciano que se llama Me has echado al olvido, con todo cariño. Pero para ustedes. De que mi amor te has olvidado. Ahora viene la chucha. Que ya no estás más a mi lado. Y que por fin te sientes libre. Le dice que yo jamás te he comprendido. Que no me quieres ni de amigo. Que ni siquiera me recuerda. Tú le dices. No te puedo pillar porque estáis con que la que te propones época, porque nunca más si así, volverme hecho, a ver. No te puedo que seguir, mi abuelo, tristeza no te puede así, toca para acá, hacer volver. Que todo ha terminado ya, que te has acostumbrado a verme y no quererme y me has abandonado. Me has echado al olvido, ¡ah! Dejando de amarme. Ahora va a salir la chucha. A tu amor he perdido. ¿Y cómo hacer para olvidarte? Me has echado al olvido. No estoy en tu vida. Y aunque hola, sé lo que dice, ahora aún guardo la esperanza todavía. ¡Hey! ¡Cachen! ¡Ay, cachen! Me has echado al olvido. Y ya no estoy en tu vida. Y aunque sé lo que dice, ya, aquí viene. Aún guardo la esperanza. Ay, ay, pues más pesado. Todavía. Gracias. Chucha de su madre. Toma tu weá, weón. Puta que soy maricón, weón. Y se canté, pues, weón. ¿Qué venía, weón? Debe terminar con un garabato, weón. Igual, ah, mamá, no, te a la gente. Pero canté, pues, conche tu madre. Está desesperado, weón. Yo te voy a enseñar a cantar, weón, vos sin garabato. Vos tenés que cantar puras canciones desechables, weón. ¿Por qué? ¡No hay que chino este culiao! Yo te voy a enseñar a cantar. ¿Qué cantar ahora? Una canción romántica, es un valsecito. ¿Un vals? Sí. Ya. Va dedicada con todo cariño para todos los matrimonios. Estoy ni ahí con los huevos. Para todos los amantes, para todos los pololos. Aprende, weón. Y en especial para mi polola que está ahí al fondo. Ah, ¿está ahí pololeando? Allá está mi polola. Para ti, mejor. Un besito. Esta canción va dedicada para ti. Con todo el corazón. Para ti, sí. Lucho. Oh, ¿estás pololeando, chico? Estoy pololeando. ¿Ya y qué? Este versecito dice así. ¡Hey! ¡Hey! ¡Oye! Este mal peruano es para ti, cholito. Para
para que sufra, Cholito. Para ti, Chol. Cauro conche tu madre. Disculpe. Chapo. Soy maricón. Están peleando. Están peleando. Están peleando. Yo le voy a explicar una wea. No sé. A mí es mi hijo el que me. No el Vincent, el otro, el más chico. Él quiere hacer algo, weón, ¿cachai? Entonces, él me tenía que pasar plata y yo me hacía el weón como que la plata era para mí, me la escondía y estos weones tenían que huellarme a mí por la plata, ¿cachai? Y no lo hicieron, pues, weón. Entonces, claro, chico, ahí está, voy a tener que llevarle un psicólogo. ¿Cómo, weón? Soy maricón, weón. ¿Sabes cuánto lo preparé al cabro conche su madre, weón? Tenés que subir cuando yo empiece. Para ti, subir, weón, si no te saco la concha de tu madre. Decir. Yo no sabía, lo eché cagando más. Puta, ¿quién, weón? Y no lo preparaste también. No, pero es que no, este weón nunca hace las weas como son siempre, weón. Bueno, vamos, déjame cantar la siempre canción. Siempre hace las weas distintas este concha de tu madre. Pato, dejémosla para otro video. Oye, puta, ¿van a dejar cantar la canción o no? Weón, puta, van a seguir. Chico, venga, sí. Venga, hijo. Venga, hijo. Venga, venga, mijito. Venga, por favor, hágalo como era. Quería salir en el video. Mira, mijito. Weón, usted quería salir, weón. Con mi niñito. No lo dije. Ya. Pero si la wea es así, weón. Voy a cantar. Ya. Es un balsecito. Oye, y todavía no cantáis, weón. Pero si ustedes están weyando, no me dejan cantar, pues. ¡Ah, tonte! Dice así. ¡Eso! ¡Hey! Este balsecito peruano es para ti, Cholito. Para que sufras, Cholito. Para ti, Cholito. Para nadie más. Para ti, Cholito. Te vi por vez primera una tarde de lisojera, lavando ropa íntima a orillas del San Juan. ¡Hey! Yo te invité una pilsen, tú me la aceptaste. ¡Hey! ¡Hala, qué hola! ¡Aprende, weón, aprende! En nuestra relación, ¿eh? Nos fuimos pa' la cancha a tomarnos la pilsen. ¡Va, qué hola! ¡Va, qué hola! Nos raja e hicimos el amor. ¡Anda! ¡Hey! Andaba ahí con la rule. A mí no me importaba, el beso del payaso en la boca me quedó. ¡Para, weón! ¡Puta, a mí me huellai este weón echa las medias chuchas, weón! Y a mí yo, ¡conche tu mano! ¿Pero qué dice? ¿Qué weá te está pasando, weón? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¡Huéalo eso! ¡Y el beso del payaso, weón! ¿Vos sabés lo que es el beso del payaso? ¿Y vos creés que la gente es weona? ¡El beso del payaso! Brrr. ¿Cómo se te ocurre echar esa weá? ¡Esa weá no es el beso del payaso! ¿Cómo que no? ¿Vos has ido a los circos? Sí, sí he ido. ¿En los circos hay payasos? Así sé. ¿Y los niños le dan beso a los payasos? ¡Eso es un beso al payaso, weón! ¡Ese, weón! Bueno. ¡Eso era! ¡Eso, weón! ¡Ah, me asustaste, weón! ¿Y vas a guardarme para ir la canción? Sí, porque me tienen nervioso. Usted se mandó la media cagada. Sí, y ahora no he echado ni un garabato, weón, ¿no? Ya déjame terminar la canción. Éramos tan felices paseando por la puna, fumándonos un cohete en cada vacilón. Buena. Hasta que conociste al Evaristo Moya, el más pulentamente de nuestra población. Aunque tú me jurabas un gran amor eterno, yo te vi de la mano junto a ese maricón. Y lo pillé chanchito. En medio de las matas, estaba ahí de rodillas haciéndole un mamón. ¡Ole, conchetumario! ¿Cómo te le ocurre, conchetumario? ¿Cómo te le ocurre, weón? Si yo no eché, puta, eché una chucha y me weyai, weón. ¡Un mamón, weón! ¿Cómo te le ocurre decir un mamón? No es que se me hace agua la boca, conchetumario. ¡Sabímoslo! ¿Sabís vos lo que es un mamón, weón? ¿Sabís vos, weón? Yo sabí. ¿Sabís lo que es un mamón? ¿Sabís vos lo que es un mamón, weón? ¿Sabís lo que es un mamón? ¡Esto, conchetumare!
¡Este es un mamón, weón! ¡Este es un mamón, weón! ¡Ojalá que hayas aprendido! ¡Saí, por lo que me asustaste! ¡Me asustaste! ¡Saí, por lo que es un mamón, weón! ¿Qué es lo que es un mamón? ¡Mi vecino es un mamón, weón! ¿Por qué? La vecina mía cuando sale y llama a almorzar al vecino le dice ¡almorzar, mamón! ¡Puta, qué es, weón! ¡La vieja weona es jangosa! ¡El viejo se llama Ramón! ¿Vos sabés lo que es un mamón? ¡No, mo! Son los niños chiquititos que les gusta mamar. Después van creciendo y cuando son grandes son mamones. ¡Esa weón es mamón! ¡Ah, sí! ¡De chiquitito le gusta la pichula! ¡Oh! Déjame terminar la canción, porque ahora viene la parte romántica, po. ¡Ya! ¡Ya canta, weón! Fui donde el Evaristo a reclamar mi honra por haberme robado este nuevo amor. ¡Hey! Cogimos los estoques, ay, hola, y casi nos matamos. Papá, él me rajó el paño, le perforé un pulmón. Andé sobre el asfalto, su pancia destrozado. Fui a dar a la cana como un vulgar animal. Aquí te digo, maraca conche tu madre, métete por la raja tu falso amor. Y desde aquí te digo, maraca conche tu madre, métete por la raja. Por toda la que lo ha hecho el año. La gente de la otra.